Ingdeng Korasir ke Bhawar Karbi Riso Nimsorong Aje Katalan Ponji Apan Pura Karbi Anglong Autonomous Council M Gonsing Rong Piari Deng Pen Terika Masai Hem Lapen Kacepate Ponji Abai Kanganun Joglong Esompon Tanglo West Karbi Anglong IMP Hamran Assistant Director of Industry and Commerce Asai Hemalong Export Conclave Asai Kedeng Pon Kardom Pinyal Ke News Lang Mangetan Banjin Nili Thengtam Tokbi Non Birtang Tan Ben Arjuponikta West Karbi Anglong District Headquarter Hamran Assistant Director of Industry and Commerce Asai Hemalong Nipo Forman Export Conclave Asai Kebipon Chiti Nifaing Ko Rapor ni Hamran Assistant Director of Industry and Commerce Asai Hemalong Conclave Asai Dengponlo Labangso Asai Angdeng Along Hamran Along Gedo Unemployed Youth Association Lapen Self Help Group Lason Si Kapre Atumta Chetong Don Kaduka Wesong Nerkep Self Help Group Atum Chetong Si Methang Kason Sepon Ahormu Chepaklang Don Bonta Chor Cholang Apan Kachubidun Labang So Asai Long Kachetong Don as Help Group Atum Aningkang Samsi Ason Si Teklong Athe Labang So Export Conclave Lake Nipo Farman Bonta Ladak Arni Sivet Si Biponchot Lapen Ladak Lapusan Asai Pedoji Puta Birta Aprang Penave Tong Sekot Sinang Pachini La So Jok Maduta Kevang Abang Ave Pusi Halada Kachetong Aradang Pachini Dun Hamren Pen Birson Rong Hangluti Kimi News Karbi Anglong Industry department along lason si batu beajo sinili tum panang khando nadak expo program do sinang khando ama sinili tum bangta koson sikachisik tong unjima mane laso program lage expo program lage ani sia pan kali ku ni po pan kusini nang khando sedamini tum lage nang program pasi thoi phisida methang karbi anglong methang pendeng support labang su janani ba kachujor kachulang athai dunai pupensi nilitum pinina cepak lang do nilitum hamren make mena budam lo kuno nilitum jamburong kachujor be ni be ko kasu kachujor kasi ladak da pini epak bak nang ni ba nang pen nilitum puthot kon chenam ten samsi kulong ni kusimakan sida me pini dan jogda la so program long gedaring abi lapen kachini abi lapen jamburong epak abi ni tum pini kenang abi sel abi pin la si pini andi sini tum ahajiran abi la son pulon de isumar phakachipang reni ko son no ma la si nili tum phan thanga akicha abi mane industry department da officer mena bang non akimi mani lichinin dela amasin nilitum phan non pinani si ba ke sana pa junlo lapo asna pe prat khunji si na tuma nilitum self help group amen ba ke dihun SG sipen budamong te pinina bangso mai kipon na ke ining kiduk todo pening karong kado budam elo adhe pinina bangso export conclave kusik samin ini tum karjulong baget hagon long ateng pulo te kapre district lang lasan ni po CTB stamedang ini tum bangke pinela puni ni thom pen pulen ini tum lasan abir ta ke long tumi dek mat silong lo mat limut na pasrek ko san mandel masin ini tum ta budamelo ke hamren long lo son asagi claim tum dopik pangromelo pungte haro bata do ko the sitame malom so pasere khobayo ni sinon pinida budamelo pune ka chetong asong bangsong ke baksi doko lapson lo amasi ining ki doko bang helalo nili tum ta chisik chedang long le thang penyong si itum birta bang long pa phrang poson ten tum lan so si chisik chedang thekji pela bangso export conclave ko bangala nili tum manufacturing ahin budamelo bunde aja do hormuno entrepreneur latuma phan mang akenang sot hepi labang so kenang sot hepi ka joni pini labang so mai ki bi bang ni tum karjulong pan ma ining karong si ining rong pom pusan stame isien hingoi bang ala la dang ni turok lo dang lo state level pen lason a panel alangum expertise tum ta ve exercer tum pini lason ki than tum amai long bang ji pusin ni thilo sta pini bang lapson aveda ning ki ko bang la la sinili tum hin pen ki puji la pen ka chuning ri ji bang ke ini tum KARBI Anglong
KARBI ANGLONG puno KARBI ANGLOng puno lapuson ili tum entrepreneur hine kapap phi hup udam elo pulong de ili tum pap phi pikhang yang la lasi ili tum hin pen ili tum abangke entrepreneurship development society kusipu EDS lasi ili tum hin pen kachuning riji bangke lalo ili tum molong KARBI ANGLOng autonomous council along sitame ili tum la industry and commerce long in charge IEM do alang li ke hai project rokpi alang li sitame laan sosial abang so entrepreneurship ahin so chuk kamong business ahin joyor cholang ahin kapap phlang ye phang non e phlang ke bangi lapuson amai thidung amai yong si bipon thega sonte nilitum bensta me laan sosial kapap phlang ye phan atowar chelong gi lala অসুবিধাটো এইটোৱে মানে প্ৰথম আমি পাইছোঁতো কাউন্সিলত প্লেচ কৰিলোঁ তাৰমানে বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত হৈছে কি DCয়ে কৰিব লাগে কিন্তু ইয়াৰ পৰা DC কৰিলে আমি সোনকালে পাই যাওঁ কিন্তু ইয়াতে মানা কৰিছে কি 6 বিলাকতে মানে কাউন্সিলে যাক অথৰাইজ কৰে কাউন্সিলৰ অথৰিটি হয় কাউন্সিল কিন্তু আমি প্লেচ কৰিলোঁ সেই মই যে কৈছোঁ ফাইলটো মানে পাৰ্মিশ্যনৰ কাৰণে এই মানে গোটেইখিনি এক্সিকিউশ্যন কৰিব পাৰোঁ 21, 22 তাৰপিছতে 24, 25, 26 এদিনীয়া কৰিছোঁ যোৱাবাৰে পাইছোঁ মানে তৎক্ষণাৎ মানে কি হ'ল অৰ্ডাৰ আমি মানে নিজে চবখিনি কিবা কৰি মেলি 23 তাৰিখে মই দিছোঁ গ'লোঁ 23 তাৰিখে মই আকৌ বেক হৈ আহিলোঁ 24 থাকিলে যোৱাকালি বুজিছে নাই 23 দিনাখন মই আহোঁতে মই কিছুমান ফোন কৰিলোঁ আৰু 24 দিনা কৰিছোঁ ক'ত পৰা মানুহে গম পাব নাপাব কাউন্সিলেতো মানিব কাৰণ কেলৈ তেওঁলোকে আমাক দিছে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিব লাগে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিবলৈ হ'লে টাইমটো আমি নাপালোঁ মানে কি কাউন্সিলে যিহেতু পাৰ্মিশ্যনটো দিয়া নাই আমি কাউন্সিলৰ অবিহনে আমি একো কৰিবই নোৱাৰোঁ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে পূৰা এম্পাৱাৰ কৰিছেতো যে আপোনালোকে কাউন্সিলৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈহে কৰিব গতিকে কাউন্সিলৰ পৰা পাৰ্মিশ্যন নাপালে আমি মানে বস্তুটো কোনোফালে টাইমটো মানে আমি কি কৰিব মেকআপ কৰিব নোৱাৰিম ক'বলৈ গ'লে একদিনহে পাইছোঁ So they say in Aningkan bang asong thak si pining asingkan aparman mati ingdeng koresir ke bhawarkar biri sunim sorong aje hawarkat sangti milialong paninia farman ke paman ponja pura diriga masa hem la pencepatya bai kanglong esompon tanglo Chitini Pangkor atrok arni ada porfai kep alom ben pangcheng bonsi hawarkat KARBI jutang asong mati tirika mamai tamahin bencepatir pi ponsi KARBI ANGLOng autonomous council medical em khonsing rong piari deng pensinon ke bangji ingdeng koresir ke hawarkar biri sunim sorong aje apan katalon ponji apan pura KARBI ANGLOng autonomous council em khonsing rong piari deng bensai hem ikang pupon lapen long istami ke sompon labang solong hawarkat KARBI jutang asong amai puruhim terang japon si chonbang noren rong pi lapen Hawarkat KARBI risonim sorong aje amai pur brojen timung chonbang paniram timung dihen rembang hanoram tiso tumpen jerap cheto dunsi ing samjen ben bangso tirikam sa hem la pente chepate wai kan pining ing deng korasir ke hawarkat KARBI risonim sorong aje sang timili pathu aklamalong si paninia farmantalan pon popusi hawarkat KARBI risonim sorong aje amai pu brojen timung ahin penang pachini don la pen pini long eke sompon along tirim teram ki mesenji apan pura se sitamer klipon bangso sigar klipon along bumut bokan islami mesen pusinang pachinitun dong mukak pen rupo mansi luti ki news KARBI ANGLOng Agricultural Society man ke pas pangkon harangan donolong reception committee sector kana pi dhor bangso jukan ahom gai iki bonikera bonikura iki pakon mahindu agar reception committee mahindu agar donolong abang tanggung tiga cinghon jukan korting dia ini tu dasarnya pen kising main angle cincin lain ke belum akama batu desa nako ini tu KARBI orang datang ke tanah lokal penena ini lokal tanah
Miro Fonsi Teglo, Asi Lampiawe Lampong Wajapna, Eri Tom Arna Mamutame de Komo, Apen de Kene, Ajutama, Sakso, Azu se Alam Kono Mari Bansi, ini se Hot Mama, Reception Committee in the Kame, Haralo, Kadiara, Longu ke Gadi, Office Tame, Anara Tame, Adu Kave, Arab Sundara Manchester, and Bansi Lito, the Second Pair, Bitaba Monai. Apen ke jutang lo bangsa jutang ahong kai ada lah KARBI KARBI Cultural Society itu asal yang office lah dan semua kita mulai kita yang hanya sebenarnya kita yang kita patut hemawe latih persutan hemawe itu bidang hemawe labang KCS mati KARBI Cultural Society apen reception committee himpen kado kawi KARBI doan apen KARBI Anglong along ke doan rat tuman sitame nili himpen sitame jutang kacisong apen akardom pajiri glo lasipiniar nikime ladak non ke bangji indeng inkoira sirke pa farman pura ladak junel KARBI Youth Festival labangso a program long pini ke cengsi labang so a program labang ke longi ke sompon lapen ladak reception committee saya hem kangpu lalong nang cetong dun nili ilitum KARBI Anglong Autonomous Council ining ke cethe pening ke cingsam alangli ake hai sar khonsing rongpi lapen ladak hawar ke hat KARBI Junel Festival Reception Committee kado kawe claim rap bangpu bangpi lapen hawar ke hat KARBI Culture Society mahempu lapen kongchun bang rong pisang ho lapen kado kawe media korte donmar letum lasinilitum Reception Committee pen labangso indeng inkoira sirkep farman mate KARBI Junel Youth Festival labang sodak sang timili aklam musiki biji pusi nilitum patrik ponlo asip piniar nikime kado kobe ilitum KARBI arona tangpen claim sayang deng pacun ponlo asi alang li kithe kiding ucipi lunsepi penceng lok kado kobe char happy atum han sedang cetong dunlo lasin nilitum han ning nang pathe dunlo jakong horang bidi sore sele nang pidunupot alang ditum han stame nili tu mahin pansitame ante reception committee lapen tu hawar ke hat KARBI Culture Society hin pansitame ninga klong pen suri siria kardom lapen ning kang sampajir ponlo asinang litum kado ko media korte injir tum se medak nang cetong dun ali racham nang pidun pot nili tu mahin pansitame nang litum han KARBI jutang jubar kecing hon pacan so se pacan ponang pu labangso ininga klong pen ahok pet pen en ponpen nang litum hal setemin litum KARBI jutang jubat akardom pajiri lasi labangso ladak hawar ke hat Junel Youth Festival ki bi ponje labang ke non ke bang ye chiklo 13 lapen 14 la niniang bongsi pada ponje panse nilitum chisik pon lasi kado go nili ladak nang litum occurring multi-purpose cooperative society lems ningkan esega mai pi mati AGM amai ke padopon lakhakre chok nomati constituency ke parlopon occurring lems along takbang jelang arni anso sika pachingthor ponji apan pura chethan chimom amai padopon occurring multi-purpose cooperative society lake parokre troxer kebra troxia ningkan si occurring ahawar arat aparman piponlo bangso occurring lems along roing ko rahinia arat atum labangso lems along penlong ponlo Chitini Pankar Achawani ada porfai kepen occurring lems ahin pen aningkan wang asam tak si pening lethos tame ningkan esek amai pi mati AGM amai padopon occurring lems AGM amai along mechari pon mayampo anil be occurring lems chairman pen si mechari pon la pen alhi pachini pon dancing timung secretary hin pen si pachini pon lo bangso AGM amai along kachetong don observer besi trying ti nomati mondor present joti timung lokhi boldoloi lapen pancas boldoloi atam chetong donsi ing samjin pen occurring lems AGM amai along pachun pon
Okereng lem chairman Anil B lapen secretary Rensing Temu atum Japon lensi bangso lem sky ke ta klarer klar bornji pu mata bonsi Okereng lem ska bangke kangthe red lapen klar bo son si thek pon longlo dong mokak pen rupa mansi luti ki minus KARBI ANGLONG Okereng lem 24 years lo masih aningkan bang son si penenta ningkan second patamai kipang ni pondu ada wi udit pen senglok bahaya hak sirat pen ong federalize tum katulo ya ini member tum lo asi ini tum kacingwai along si mesen ang hack tum apte kacingwai lakila no tum deposit violation all KARBI ANGLONG lens tum long stami so agenda pon stami ni tum ngomong so agenda lo marah tum ni arong piklo pipon ma dake ini sita elong tahun ni data kali long idea sistem ni dak ni tum bank son cooperative bank society bank pen ni tum nang tuan tangkaram pen ni tum dak okreng tu thelo si bank wa tv lo make cooperative bank branch ti phone funds pen sirat pen chingwai pon lo si ada wera tum kan ngarong lapen si chingwai pon lo PMGK wa sang kiron kijoi pen sikiron pon bahaya ka itu chingwai pon lo lapen raso sang ki pon ki la ki COVID-19 kan pajok nang pusi sarkar hi benang pen por asi kadok we phantami par tum raso sang ke cho en pen ke joy ben ki pon ning kilo chiklo jonlong batai ni pon la ki COVID-19 kan pajok nang pusi kadok we phanta choni ni lo chardom lo kardom kilo apen vaksin ka chipi din phan choni lo jate halaso sang ke COVID-19 ben si nang pon COVID-19 kan pajok idang te vaksin chipi din kenang sot pusi rat phan ni choni lo kasih kadang wira pun tadi COVID-19 vaksin kuisin tadi vaksin tadi kita pilih pancu ni kadang pinya beta lasikan tu nilo domita mi kurang tu